صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ويمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيه من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كنا لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا شريك لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله وأطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلى صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قال يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم ما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مزيا ولا يرجعون ومن نمر نكس في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين ينذر من كان حيا ويحق القول للكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم منها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأكثر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. سورة الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني
أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباكي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النكام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تهبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أكتاتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد للذنوب غافرا ولا لكبائه ساترا ولا لشيء من عمل الكبير بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي
وتجرأت بجهلي وسكنت إلى كديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فاضح من البلاء أكلت وكم من إسار وكيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم أزما بلائي وأفرت بي سوء حالي وكسرت بي أعمالي وكأدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد عملي وكدأتني الدنيا بغرورها ونفسي بكيانتها ومثالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي من طلعت عليه من سري ولا تؤاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور أتوفا. إلهي ورب من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أعترف فيه من تزيين عدوي فغرني بما أحوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبول عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وصاكي. يا رب ارحم ضعف بدني وركة جلدي ودكة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك
وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انتوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك وتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تعبد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيت ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نتكت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارها سعت إلى أوطان تعبدك طائعا وأشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا ظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكسوه يسير بكاء كثير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسكتك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدتي أم لطول البلاء ومدته فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا
لأزجن إليك بين أهلها زجيج الآملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاك طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يزج إليك زجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم زعفا أم كيف يتكلكل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربا أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحدك وكزيت به من إكلاد معاندك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مكرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالكزية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل كبيه أسررت وكل جهل عملته كتمت أو أعلنته
أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جواره، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنه، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأنت وفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر. يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك ركي، يا من بيده ناصيتي، يا أليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاكتي، يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا، وبخدمتك موصولا، وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه مؤولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا كوي على خدمتك جواره، واشدد على الأزيمة جوانه، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في اتصال بخدمتك، حتى أسرع إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في البارزين، واشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة المؤمنين، واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكيد، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأقصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، وعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، واكلني أسرتي، واغفر زلتي،
فإنك كزيت على عبادك بإبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء، يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله رجاء وسلاهه البكاء، يا سابق النعم يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. آل محمد. الفاتحة. और मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि Muhammad wa Mu'minin scheduled events at Husaini Islamic Center this week. Friday, 25th of February, Salatul Jume will be at 19 minutes past midday. Salatul Jume will be led by Mullah Mohamed Kassamali Sahib. Saturday, 26th of February evening program is the Shahadat Eve of our 7th Imam, Imam Musa Kazim alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Mu'minin, the program commences with Salatul Maghribain at Awwal Waqt, which is at 6:30 p.m. After Salat, Shahadat Majlis program. Majlis will be recited by Sheikh Habib Mukhtar Ali Sahib. Sunday, 27th of February evening program is the eve of Wafat of Hazrat Abu Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Mu'minin, again the program commences with Salatul Maghribain at Awwal Waqt, which is at 6:30 p.m. followed by Wafat Majlis program. Majlis will be recited by Mullah Mohamed Kassamali Sahib. Rouhani Majlis announcements. Today's Majlis has been sponsored by the family of Maroom Al-Haj Hassan Ali Bhai Muhammad Ali Jasadamani
for the Isal Sawab of Marum Al-Haj Hassan Ali Bhai, Muhammad Ali Jaisa Damani, Marumins of Jaisa Damani family, Marumins of Sher Ali Wal Jinanji family, and Kul Marumins. The next majlis has been sponsored by Brother Parvez Halani for the Isal Sawab of Marum Ramzan Ali Bhai, Fajr Ali Halani, Marum Hassan Ali Bhai, Muhammad Ali Jaisa Damani, Maruma Marzia Bhai Bahadur Ali, Maruma Sitara, and Kul Marumins. The next majlis is sponsored by Al-Haj Zulfikar Bhai Manji and family for the Isal Sawab of the Marumins of Fazil Manji family, Datu family, Jeraj Merali family, Jan Muhammad family, Marum Hassan Ali Bhai Merali, Marum Hassan Ali Bhai Muhammad Ali Jaisa Damani, and Kul Marumins. The next majlis has been sponsored by Brother Muhammad and Sister Fatima Ismail and family for the Isal Sawab of Marum Haji Haider Bhai Ibrahim Ismail, Marum Mustafa Bhai Ibrahim Ismail, Maruma Zera Bhai Ismail, Maruma Naushina Bhai Ismail, Maruma Shirin Bhai Rajab Ali Kassamali, Maruma Khairunisa Bhai Khan, Marumins of Ismail family, Jafar family, Kassamali family, Rauji family, Marum Fazal Virani, and Kul Marumins. You're all humbly requested to recite Surah Fatiha for Kul Marumins. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم لهم قلوب لا يفقهون بها آمنا بالله صدق الله العلي العظيم صلوات اللهم صل على محمد. My dear elders, brothers and sisters, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. First and foremost, let us all remember all our marhumin and gift them a Surah Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Recite salawat, please. Allahumma salli ala Muhammad. My dear elders, brothers and sisters, 22nd day of Rajab. For decades in our communities has been marked a day with the name of Sufro of our sixth Imam, Imam Jafar as-Sadiq salawatullah wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala
And these days, instead of using the word Sufro, they use the word Niyaz of our sixth Imam. Historically, there is no event marking this occasion, but it is something that was started and for years now has been adopted, and people in their houses call others in the name of our sixth Imam and invite them for niyaz, invite them to partake in a meal or in majlis or in the centers where there are programs. And in our communities, we have some special dishes that are prepared during that day to invite any mu'min to come and take a meal, to sit together with a mu'min brother and to have a meal with him carries a lot of reward. I have read a hadith that goes to the extent that Allah Azza wa Jal grants that person who invites a place in Jannah. So this tradition of calling the mu'mineen, maybe calling them to your house, maybe in the center over here, it's a nice tradition, and because it is in the name of our sixth Imam. Today I'm going to take the opportunity to see what we can learn from what our sixth Imam has taught us. I want to share with you three of the advices that our sixth Imam gave. Try and put that into practice. Let us try and relate it into our life. And then, inshallah, after having mentioned these three, I am going to discuss with you something which I believe is very important. And I am kindly requesting from the elders sitting over here to the young people amongst in the crowd, to our sisters, to our mothers, to please seriously reflect on what I am going to say. Let me come to the first advice that sixth Imam gave. There were two people who considered themselves or who were following the teachings of our sixth Imam. In other words, they were the Shias of our sixth Imam. This is during the time of the life of our sixth Imam, when our sixth Imam was alive. Between these two brothers, there was quarrel. Right, and when you have differences between two people, and when there are arguments, and as we say, when the blood pressure goes up, right, that quarreling, that argument now reaches to the stage where it now becomes a shouting match, shouting against each other. And it comes to the extent that you curse each other. This happened between two of the followers of our sixth Imam. Please listen to this. One of these persons' name was Sama. Sama came in the presence, after this quarrel, Sama came in the presence of our sixth Imam. And our sixth Imam told him, "O Sama, what was the case between you and Jammal or Jammala? Okay? What was the case between two of you?" Then Imam immediately tells him, "Beware." In other words, Imam already had that information. Now Imam is telling him, "Beware, not to be amongst those who curse, not to be amongst those who curse, who shout, or who execrate. Execrate meaning those people who loathe, those people who have hatred,
don't be amongst those people. Whatever your differences may be, don't let it reach to that stage where you start shouting, where you start cursing, where you start hating. Don't allow it to reach to that stage. After that, Sama told Imam, I swear by Allah that it was the case. He oppressed me. He oppressed me. That is, he did dhulm, he did injustice to me. As a result of that, I had to raise my voice, I had to shout. Imam told him. Now this is the teaching of Imam. See, can we really put it into practice or not? That's a question I'm asking myself, and I request each one of you to ask yourselves. Imam said, this is not among our deeds. This shouting, this cursing, this hating is not among our deeds. You will not find in our conduct, in our attitude, adopting this stance. You will not find that. And then Imam says, and I did not order any of my followers to be so. Ask Allah's forgiveness and do not repeat this again. The words are very simple, but the content in it is so important that it invites us to reflect that if we have gone through this stage, whereby we have cursed our mu'min brother, astaghfirullah al-a'adhu billah, or shouted at each other, the Imam's advice is avoid it and then seek forgiveness from Allah Azza wa Jal. Immediately Sama obeyed the command of the Imam and he asked for forgiveness. Recite salawat, please. Allahumma salli ala Muhammad. Now we come to the second advice. And inshallah, all that I am saying is something which we can put it into practice. It's not something philosophical. It's something that very simple, but we can put it into practice for our own betterment. There was a person by the name of Bastam, son of Shapur. He came in the presence of our sixth Imam, and he asked Imam that, give me an advice. Give me an advice. Imam told him, if there is anything that Allah likes, agar koi vastu je Khudawand Ta'ala ne pasand che, if there is anything that Allah Azza wa Jal likes the most, it is being asked. જે વસ્તુ ખુદાવંદ તાઆલાને સૌથી વધારે પસંદ છે એ છે કે એનો બંદો એની પાસેથી માંગે. Recite salawat, please. Allahumma salli ala. So I'm going to ask you a question. Please respond. Did you ask from Allah Azza wa Jal just now? Did you? Or was it only Shabir by asking Allah Azza wa Jal? Did you ask? Yes? Did you recite Dua Kumail? What is Dua? Dua is asking. You asked. Something, right? Please, no one should wear a cap, huh? Because I'm not pointing towards anyone. I'm talking generally. Something that some people may not like it,
And sometimes you hear that comment, lambi lambi dua, these long, long duas. Something that Allah Azza wa Jal likes the most is that you ask from Him. I mentioned this before also. And again I'm advising my younger brothers and sisters, after you finish your salat, do not get up immediately. Talk to Allah in English. And you can talk in the common language, in the language that is prevalent today. You can use your slang language even to talk to Allah. He understands everything. But He wants. He is the one who knows what is hidden in my heart. He knows what I am thinking. He knows what I want. He is aware of it. Nothing is hidden from Him. Yet, what He likes is that when His ibad, when His servant sits in front of Him, raises his two hands and asks from Him, this is something which Allah Azza wa Jal likes very much. How do you ask Allah Azza wa Jal? There are different ways. Okay? I don't want to discuss this topic in long. I just want to finish as quickly as possible. One thing that we need to understand is that when we ask from Allah Azza wa Jal, it is we who are in need. He is not in need of anything. Ya ayyuhan nasu, He says in the Holy Quran, if I'm not wrong in Surah Al-Fatir, Ya ayyuhan nasu, antumul fuqara, O people, you are the one who are needy. Wallahu ghaniyul hamid, Allah is self-sufficient and praiseworthy. He is not in need, we are in need. Now, when we have everything which is with us, by the grace of Allah, by His mercy, when we have a roof over our head, when we can eat every day, when we can buy clothes, when we can meet our basic needs, we will tell Allah, Tari jarur nathi atyare, I don't need you. And that is why, I'm talking about myself, my conduct at the time of asking Allah is in a manner that I'm thinking about something else. The sentences I am reading will not have any spirit, will not have any meaning, will not have any impact on myself. Because I'm just speaking. In return, look on the other side of a person who, at the time of difficulty, not only raises his hands, but he is moving his hands as if telling Allah, Hamra ne hamra, now and now and now. Something which Allah Azza wa Jal likes the most is to ask from Him. And then Imam said, and Allah does not have anything more preferred than when His creature lives with devoutness and avoids any illegal. The hadith is mentioning, so I'm mentioning over here, any illegal sexual relationship and wasting, that is asraf. He lives with piety, devotion when talking to Allah. Number 2, avoiding that evil act. Number 3, avoiding asraf, that is wasting. And then Imam says now, prayers can change what was pre-specified. And then Imam adds, even if it was strongly pre-specified. Even if it was strongly pre-specified, your dua can change. Can change. Shall I tell you one act that we did because we wanted this thing to go away? As soon as COVID pandemic was declared, that this is a pandemic and throughout the world people are suffering, what is it that we went straight into? 40 days Ziyarat-e Ashura.
du'as, calling upon Allah Azza wa Jal? Why? Because we believe that the power of prayer is that there is something that it is able to change. It can change up. So my dear elders, and especially my younger brothers and sisters, dua has something very, very important role in our life, and we should be thankful to the Prophet and the Ahlul Bayt of the Holy Prophet that they have guided us. Not only guided us, but they have even taught us, as if you want to talk to Allah, talk in this way. Sahifatul Sajjadiyah, and then you have Sahifa of Imam Ali alayhi salam, and you have Mafatihul Jinan, and you have the other ad'iyas, the other du'as. All these are manners by which the Imams have taught us. Ask from Allah. At the same time, Imam said also, talk from your heart directly with Allah in your own language, in your own words, talk to Him. Let's come now to number 3. Third advice is, there was a person by the name of Sufyan al-Thawri. Many times in majlises you will hear his name. Let me just give you a brief explanation of background of who is Sufyan al-Thawri. Sufyan al-Thawri was born in Khurasan. He was born in Khurasan. But since he was young, he had love for acquiring knowledge. So he came to Medina. And he studied under 6th Imam. Okay. Later on in his life, here a young man who was supporter of A'imma Tahirin, supporter of the institution of Imamah, later on in his life, he changed that and he went against Ahlul Bayt of the Holy Prophet. But amongst the Ahlul Sunnah wal Jama'ah, he is considered to be a jurisprudent, and he is a jurisprudent. Okay? He taught many students. Sufyan al-Thawri once came to our 6th Imam, and he said to Imam to give him advice. And Imam told him, there are 2 merits. If one keeps these 2 in his mind, he will enter paradise. In other words, Imam was giving him the key, the passport, the visa to enter into paradise. 2 merits. Sufyan said, Yabna Rasulillah, what are those? Now he's quickly asking, what are those? And Imam tells him, bearing what you had if Allah allows, and living what you love if Allah hates. Follow this, and then Imam tells him, I am currently doing this too. Right? Bearing in mind what you had if Allah loves. Okay? What Imam was telling him, that there are many acts that Allah Azza wa Jal would love you to do that. Allah loves those people who are ready to go for jihad. Allah loves those people who pay their money, their, what we say, Shar'i hukuk, the Shar'i rights. Allah loves those who also give out sadaqah. But if you ask a human being in his nature, he doesn't love those things. Who is going to go for jihad? Okay, maybe I'm ready to take out khums, but when it comes down to sadaqah, mari paase nathi, I don't have that to give. Something which Allah allows and you had. Now if you do what Allah allows, this is the first merit. And if you hate what Allah hates,
That means you do not do what Allah does not want you to do. This is the second merit. Such a simple formula Imam gave. And this is our basis. Living in this world a life, doing what Allah Azza wa Jal loves, and living out whatever Allah Azza wa Jal doesn't want. If we do follow this, Imam said, these are two merits by which you will go into paradise. You will go into Jannah. Imam did not give him long philosophy and start explaining to him all those things. No. Simple. Do what Allah loves. Refrain from what Allah does not like. These are two merits that will take you into paradise. Let's just remind ourselves. Okay? The first advice that Imam gave, today this is gift for you. First advice Imam gave was, stop cursing, especially with your Mu'min brother, shouting. Don't have hate. One. Number two, that what he told Bastam ibn Shapur, something which Allah Azza wa Jal very much likes is that you ask from Him. Live your life with devotion. Avoid evil acts and avoid asraf. These are things. And number three, do what Allah loves and refrain from what Allah Azza wa Jal has forbidden. Recite salawat, please. My dear elders, brothers and sisters, recite one salawat again, please. I don't want to prolong this, but I want this message, inshallah, to reach clearly and for people to reflect. 1959, in Egypt, there is Al-Azhar University. Right? Just to inform my younger brothers and sisters, I'm sure the elders are aware. This Al-Azhar University is one of the oldest Islamic university. Of course, from research, it has been known that there are two other universities that are older than Al-Azhar University. Okay? But Al-Azhar is considered to be one of the oldest university, of course, where Islamic teachings are imparted. In 1959, the Chancellor, the Mufti, that is the one who was in charge, the head of Al-Azhar University was Sheikh Mahmoud Shaltut. Sheikh Mahmoud Shaltut was asked a question by some people that in order for a person's worship to be accepted by Allah, in order for the way he practices religion is accepted by Allah, he should follow one of the madhab. He should follow one of the madhab. According to Ahlus Sunnah, how many madhahib are there? 4? Okay? 4. So he should either follow number 1, number 2, number 3, number 4. Okay? Leaving out the names. Okay? The question now says that amongst these 4, al-Ithna Ashariya, al-Shia, al-Imamiyya, al-Ithna Ashariya are not there. In these 4, we are not there. So is it right to follow them? This was a question asked to Sheikh Mahmoud Shaltut. Sheikh Mahmoud Shaltut gave his answer in 3 parts. I am leaving out the number 1. I'm going straight to number 2 because that's the important point that I want to convey. He begins by writing, Ja'fari fiqh.
If you want, you can go, Google Sheikh Mahmoud Shaltut, his historic fatwa. Type that and it will come. You look there, and his answer, he begins, Ja'fari fiqh, which is also known as al-Shia al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, are a school of thought that can be followed. I'm paraphrasing now. Is a school that can be followed, and if one acts according to their teaching, it is correct in the view of Islam. My dear elders, brothers and sisters, point. When he started answering, he used the word Ja'fari fiqh. He could have begun with Al-Shia Al-Imamiyya Al-Ithna Ashariya. He would have begun with that. But he uses the word Ja'fari fiqh. Reason? It is during the time of our sixth Imam that fiqh, right, was spread. It's not that it was the time when fiqh or Ja'fari fiqh, the fiqh that we follow, was started. No. It started during the time of the Holy Prophet. Our first Imam preserved it, and all the other Imams preserved it. When it came during the time of sixth Imam, because of the opportunity the sixth Imam had, he was able to disseminate that knowledge. And at the same time, there were many other schools of thoughts that were coming up at that time. So Imam, in order to keep this safe and for people to know the true teachings of Islam, named, or it became known as Ja'fari fiqh. I'm going to ask you a question. If you feel bad, I'm asking for forgiveness from now. But I think this is a very important matter. How many of us are really interested in the subject of fiqh? Seriously ask this question. How many of us are really interested in learning what are the teachings of fiqh? What is fiqh first? Let's come to the word fiqh. Fiqh means profound understanding. And profound understanding of our aqeedah, of the ethics that have been taught to us by A'immah Tahirin alayhimus salam, and profound understanding of the acts of worship that we do and we perform, and how we relate to it. I am sorry to say, 2 weeks or 3 weeks ago, I had a sort of a workshop with some of the madrasa teachers. And we were discussing about something, and in there I got some information that they have seen some people who, when they came to do pray namaz-e-Jumu'ah, whilst doing wudu, they did wudu masa on the socks. We will laugh just now. We will smile. We will say, this person doesn't know. Seriously, I am asking myself as to how much importance I am giving to learn the fiqh masails. My dear elders, brothers and sisters, our mindset has to change. Just now we are going through a program or something by which we would like to have people who would come and speak, and they would be good speakers and orators, and they would convey knowledge. MashaAllah, no harm in that. As long as what is being conveyed from the mimbar is sahih and correct, there is no problem. But seriously,
how much interest will we give to learning fiqh? I know some may say, jetlu bolu hoy boli lyo. Okay? Right? I know I will get those comments afterwards, but I'm not worried about. What I'm worried about is, I'm worried about this generation. I'm worried about the next generation. If we don't take any steps just now, believe me, my dear elders, brothers and sisters, we have young members of the community who are health conscious, and they go and spend 1 hour, 1.5 hours, 2 hours for their sports activities. There is no problem. I am not against that. I am only asking this question. Why not that one or one other extra hour to say, I want to come and learn fiqh. Please, we are ready to learn fiqh. Teach us the masails. We keep our body strong, but when we die, we die. This body, when it goes inside the grave, it is going to rot. What is going to remain alive is our soul, and if our soul is strong, and it is that which had practiced taqwa and done the acts according to what we have been taught, then insha'Allah we will get that salvation. Seriously, my dear elders, brothers and sisters, and I'm ready to sit down to discuss, and I'm ready to teach if there are people ready to learn. Right? Of course, we have to organize it through Jamaat. It's not going to be individual. We have to go through Jamaat. And we have our classes. But we have to give serious thought to this. Otherwise, the teaching of fiqh will slowly evaporate from us. And then we have, let me just end by saying that I am there whenever someone, and I'm talking about instances where people have WhatsApp messaged me. I have reached at this particular place and I have this mas'ala, can you answer this for me? Of course, I have to reply, it's my duty, I have to answer, I have to guide. But if someone had taken a little bit of pain to study, that would not only help him, but help others also. Right? 2 minutes of Masai, please. Azadaro. Imam Husain alayhi salam अपने साथियों की इतनी तारीफ की इमाम ने, क्योंकि उन्होंने अपनी जान कुर्बान कर दी थी. और इमाम ने जब अपने साथियों की तारीफ की तो अपने अहले बैत की भी तारीफ की थी कि जो अहले बैत थे उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ दिया. अज़ादारों, अहले बैत रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की फैमिली में, जहाँ उनकी बहन बीबी ज़ैनब थी, जहाँ उनका बेटा इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन, जहाँ उनकी ज़ौजा रबाब थी, लैला थी, उन सब बीबियों ने मुश्किलों का सामना किया था. और हम याद करते हैं, फ़कत एक फ़िक्र बयान करता हूँ जो हम सुनते हैं. इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने जो मंज़र करबला से कूफ़ा और कूफ़ा से शाम तक देखा था, जिस तरह उन लोगों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर के साथ बेअदबी की थी. अज़ादारों, एक जवान फर्जंद ये देख रहा था, एक बहन ये देख रही थी, एक ज़ौजा ये देख रही थी, कैसे भी बेअदबी की थी. लेकिन अज़ादारों, जिस चीज़ को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जिस चीज़ की वजह से इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को बहुत तकलीफ़ हुई और वो रोते थे, और यही था कि हाय पैगंबर की नवासियाँ, पैगंबर का घराना, पैगंबर के घराने की बीबियों को
چادر کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام بازاروں میں اور درباروں میں پھرایا گیا اور نامحرموں کا مجمع تھا. یہ کس طرح سے امام علی زین العابدین نے ضبط کیا تھا, کیسے صبر کیا تھا. ہم جانتے ہیں کہ جب بھی امام یاد کرتے تھے امام کے آنکھوں سے آنسو نکل. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اللهم بحق محمد وانت المحمود وبحق علي وانت الأعلى وبحق فاطمة وانت فاطر السماوات والأرضين وبحق الحسن وانت المحسن وبحق الحسين وانت قديم الإحسان وبحق 9 المعصومين من ذرية الحسين عليهم السلام. بار الہ ہماری اس قلیل عزاداری کو تیری بارگاہ میں قبول فرما. بار الہ جن مرحومین کے لیے مجلس منعقد کی گئی ہے ان مرحومین کو اس مجلس کا ثواب بخش دینا. ان بار الہ ان کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کرنا. بار الہ وہ برزخ کی منزل میں ہے, تیری رحمت ان پر رحمت دینا ان کو. بار الہ جو مؤمنین اور مؤمنات بیمار ہیں ان کو شفائے عاجل اور صحت کامل عطا فرما. جو مؤمنین اور مؤمنات تکلیفوں اور مشکلوں میں ہیں, خاص طور پہ ہمارے علماء اور کچھ شیعان علی جن کو قید کیا گیا ہے, بار الہ ان کو جلد از جلد رہا عطا فرما, ان کی تکلیفوں کو دور فرما. علماء دین کا سایہ ہمارے سر پر باقی رکھنا. تیرے حجت امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ان کے اصحاب اور انصار میں ہم کو شامل کرنا. صلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین الی ارواح اموات المؤمنین والمؤمنات ولشفاء المرضى رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. افضل السلام محمد وآل محمد. ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق, ہے دین کے سلطان امام جعفر صادق, ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق, ہے دین کے سلطان امام جعفر صادق. صلوات پرو ذکر ہے چھٹے امام کا, بر محمد وآل محمد صلوات. صلی علی محمد. نور خدا شہنشاہ عالی مقام کا, یا رب ہمیں توفیق دے مدح امام کا, صدقہ دے ہمیں حضرت صادق کا نام کا. ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق, ہے دین کے سلطان امام. کیا صلی علی شان ہے مولا کی ہمارے, اللہ کے پیارے ہے پیغمبر کے ہے پیارے. گر وقت مصیبت میں کوئی حضرت کو پکارے,
فی الفور مدد کرتے ہیں زہرا کے دلارے ہے عاشق جعفر صادق ہے دین کے سلطان امام جعفر صادق باب المراد آپ ہوئے کل کے مقتدا حاجت روائی کیجئے اے رحمت خدا خالی کوئی حضور کے در سے نہیں پھرا مقبول بارگاہ ہماری ہو التجا ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق ہے دین کے سلطان امام آقا تمہیں ہے احمد و حیدر کا واسطہ زہرا کا اور شبر و شبر کا واسطہ باکر کا اور عابد مزتر کا واسطہ دکھ درد اور رنج و علم سے کرو رہا ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق ہے دین کے سلطان امام ہر صبح و شام میری دعا ہے میرے مولا ہے عشق مدینے سے میرا دل تڑپ رہا یا سبت مصطفیٰ ہمیں بلوا لو کربلا چومے زری ہے پاک شہنشاہ کربلا ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق ہے دین کے سلطان امام اور کاظمین و سامرا کا شوق ہے برا مشہد میں اور نجف میں زیارت کروں ادا یا جعفر صادق میری عرضی ہو پذیرا روضہ میں دیکھو زینب علیاء مقام کا ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق ہے دین کے سلطان امام ہو آپ سخی ابن سخی اے میرے آقا جو کہ ہے بیمار انہیں جلد ہو شفا لا ولد کو اولاد ہوئے خاص خدا ہو شاد دو جہاں میں محب آپ کے صدا ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق ہے دین کے سلطان امام پروردگار جعفر صادق کا واسطہ مانگا جو کچھ حضور سے وہ جلد ہو عطا ہم واسطہ دیتے ہیں تجھے آل ابا کا سب شیعوں کی مقبول الہی ہو التجا ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق ہے دین کے سلطان امام جعفر صادق محضوب کی یہ عرض ہے یا خالق امجد
شیعان علی رہوے صدا شاد و فرحت اور رہوے صدا ورد زبا اللہ الصمد صلوات بر محمد و بر آل محمد صلوات محمد ہے عاشق سبحان امام جعفر صادق ہے دین کے سلطان امام جعفر صادق افضل السلام محمد و آل محمد الہی و بیمار دشت بلا جو بیمار ہو جلد پاوے شفا الہی برائے امام زمان ہمیں حول میں شر سے دے تو اما ہے پانچ ونوں مل چہادہتان احمد و علی زہرا و حسن شبیر رسلے تا امام زمان شبیر رسلے تا امام زمان ہر ایک پہ صدا صلوات پڑھو صلوات صلوات و سلام یا امام زمان فرما وہ ظہور یا امام زمان صلوات السلام علیک یا ابا عبداللہ السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا وارث آدم صفوت اللہ السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ السلام علیک یا وارث موسیٰ کلیم اللہ السلام علیک یا وارث عیسیٰ روح اللہ السلام علیک یا وارث محمد حبیب اللہ السلام علیک یا وارث امیر المؤمنین ولی اللہ السلام علیک یا ابن محمد المصطفیٰ السلام علیک یا ابن علی المرتضیٰ السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا السلام علیک یا ابن خدیجۃ الکبریٰ السلام علیک یا ثار اللہ وابن ثارہ والوتر الموتور اشہد انک قد اقمت الصلاة وآتیت الزکاة وامرت بالمعروف ونحیت عن المنکر وآتات اللہ ورسولہ حتی اعطاک الیقین فلعن اللہ امة قتلتك ولعن اللہ امة ظلمتك ولعن اللہ امة سمعت بذلك او فرضیت به یا مولاي یا ابا عبداللہ اشہد انک کنت نورا فی الاسلاب الشامخة والارحام المطہرة لم تنجسك الجاہلیت بانجاسها ولم تلبسك من مدلہمات ثيابها واشهد انك من دعائم الدين واركان المؤمنين واشهد انك الامام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي واشهد ان الائمة من ولدك كلمة التقوى واعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على اهل الدنيا واشهد الله وملائكته وانبياءه ورسوله انی بکم مؤمنون وبإيابكم معقنون بشرائع دینی و خواتیم عملی وقلبی لقلبکم سلم
وأمري لأمركم متبعون صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله، أشهد أنك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى أتاك اليقين. لعن الله ظالمين لكم من الأولين والآخرين وألحقهم بدرك الجحيم. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله ووداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصي الأمين، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي تبتم وتعبت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليكم يا ساداتي وموالي جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء، السلام عليك يا شمس الشموس، السلام عليك يا أنيس النفوس، السلام عليك يا أيها المدفون بأرض توس، السلام عليك يا مغش الشيعة والزوار في يوم الجزاء، السلام عليك يا سلطان العرب والعجم، السلام عليك يا أبا الحسن علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان سيدي الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا كعبة الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وأعوانك ورحمة الله وبركاته. الله وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Mu'mineen, this is a very late announcement. My apology is just to inform you that the tuck shopan is open on Thursday night, Saturday morning madrasa, and Saturday evening program by Muhammad wa ali Muhammad salawat.